Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Te aijjar lesson, examples of one, ones, one's, oneself, the one. Toi zedún niki one loire diya giyé hínor incállah mesal ókkol saiyum. Toi kúlasa, zibá añára one foijjí, one hoóde híba honékiye héen hoiyére maana uore deri, tóile tui, híte, Ahámmod héen hoiyóre nam nodóriyoré hotá ekkánoré am gorí hoó foillé, hás gorí noó, am gorí fottí zonor górot endilla, ze honókiyottún e hamán gorón sa, héen gorí ekká hotá hoó diya, Ahámmodottú gorón sa, tottú gorón sa hoiyóre ki noó, hás noó. Endilla am gorí hotá hoó foillé, hér one hoó diba estemal goré deri. If one fails, zodi honékiye fail za, zodi honó ekzon, honó uggúa insán fails, fail zaile, fas noóile eriya, one must work harder next time. Toi ze honókiyottún hámaká kucíc gorá foribó next time, aidde thaimot. Tóile one, one, ibár maána óilde ze honókiyottún, ze honókiye. In yarsub ahadun, zodi honózon fail za de óile, ahadun alaihi an yuhawila, ítattu lazem jiddan beci kucíc gorón, fil marratil qadima, aidde thaimot eriya. One can do anything one's family. Honózone gorí faribó honó cizoré, honózonottún gorá fori, mani gorí fare honó cizoré, one's family, nizor family lla. Tóile one's nizor, añára Ruáingattú ammá nize hoó diba keéngorí hoó de. Añára nizor hoó de English mazé hoó boille, mosolon, he writes, híte leké, his homework, hítar wajibatoré. Hére híte leké hítar mane. Kintu yián ki, híte leké nizor. Tóile my, our, your, his, her, their, its ziín asé, híinottún nizor hoiyóre maana uribó. Ar ibót éilla ure. Age zodi nam dóille, fisóttu uggúa my, our, your aibó diya, híinottún maana gorá foré de nizor goríyoré. Tóile he writes his homework, híte leké hítar homework héen nohóibo, nizor homework oré. Yai foóila ekkán zikir tákile, dusra zibá zikir goríbo, híba ammare nizor hoiyóre maana gorá foré. Tui za tor górot, héen óile you go your house. Te yián mogor maana hoilla, tui za nizor górot. You go your house. Tui za nizor górot. Untú you aile your aibó, I aile my aibó, we aile our aibó, you aile your aibó, he aile his aibó, she aile her aibó, tóile they aile their aibó, it aile its aibó. Tóile ei one aile one's aibó. Honókiyottún nizor, honókiyor héen noó maana. Zodi lehál tuille tomá bodúa. Tóile yián nizor hoóde hotá yiánoré keéngorí hoóde yián buzí faillám. Añár hotá nizor hoó boille zibá own, O double N, own uggúa asé dé, own mani nizor. Own. Tóile nizor hoóde yián maana ki óttu de, my, our, your, his, her, their, its, one's, éilla apostrophe s asé, híinottún nizor hoiyóre maana uribó deri. One can do anything. Honózone gorí fare anything, fottí cizoré, one's family, nizor family lla. Tóile honó ekzonor family lla hoiyóre maana nouribó, nizor. Kiyólla agottú one asé tálla. Yián buzí faijjó buli acá gorír. يمكن للمرء أن يفعل أي شيء لعائلته. Mumkin maincólla gorón honó cizoré nizor ailalla. Ere Arbitó لعائلته hoiyóre hítar ailalla nohóiya, nizor ailalla. Aila mani family eriya, gorwali, góror manúic beggún family eriya. Tóile one must learn from one's mistakes. One must learn. Honó zonottún hámaka cíka foribó. One, honó zonottún, honó uggwá insánottún hámaka cíka foribó. From one's mistakes. Nizor mistake ottún, mistake mane golti, nizor goltittún cíka foribó. Tó foila ekkán leikkó golti óiye, hé golti yíanottún tuñí cíkiba diya, ki yíanoré sóiyi goríba dua, ze honó golti goillé yían goltittún cíkiba dua, yían golot goijjé mane tó sóiyi gán dibo torúa golti gáni. Hélla, tóile one's mane honó zonora, kintu zettót mare agottú one uggwá asé, tóile e one's or mane ki hoó boijjé? Nizor. One must learn from one's mistake. Tóile ór kiyólla, he must learn from his mistake. Hítattú cíka foribó, hítar goltittún mane nizor goltittún. Ena. يجب على المرء, wajib maincór uore, أن يتعلم, cíkonnan, عن أخطائه, nizor hótattún, goltittún. Tóile he mane ki óigiyoi? Nizor óigiyoi. One who wants to succeed must work hard. One who, uba ziba. Te one ottú kiyór mane aigiyoi? Uite ze. Tóile one who, ze, uite, o manúic, ze manúic. Añára o hoiyóre ekkán hotá hoi de, yián hattú uri gela, one ottú uri. One who, o manúic, ze manúic óiye, wants, sa, to succeed, kamiyab óiballa, tattú ki gorá foribó? Must work hard, tattú hámaka kucíc gorá foribó. من يريد أن ينجح, ze sa najah, kamiyab óiballa, يجب أن يحاول جدا, hítattún hámaka beci gorí kucíc gorá foribó. Tóile yiántu one or mane ki aiccé? Uite. O manúic, ze manúic. O fuawá, ze fuawá. Añára éilla hotá no, o cis, ze cis. Hílla mikká hotá hoi de o, ze. Hér one ottú ki o aiccé deri. One should love one's country. Ze honó insánottún should love, muhábbot gorón sa, one's country, nizor decóre. Tóile one zagat ki di? He should love his country. Hítattún muhábbot gorón sa, hítar decóre mane nizor decóre. Yían ze honó kiyottún muhábbot gorón sa, nizor decóre. Tóile ze honó ki hoiyóre one. Tóile he no hoi, you no hoi, they no hoiyóre, Ahammod nam no dóriyoré one ainné dua. Tóile ki pronoun óiye. Ar indefinite kiyólla óiye de, honó uggwá mutayin no de tálla. Ar iín beggún singular estemal ó dua. يجب على المرء أن يحب بلده. Hóde wajib maincór uore muhábbot gorón بلده, nizor cóorore, nizor decóre. One should do one's work oneself. Tóile one, one's, oneself. Hoó cókko tinnúa aiccé. Ze honó kiyottún should do, gorón sa, one's work, nizor hamoré, oneself, nize baze. Ar zon áta no, nizottú gorá foribó, nizor áte gorá foribó. Tóile yá ki gorí? Ere domair di, pronoun di. He should do his work himself. Hítattu gorón sa, hítar hamoré híte nize baze. Illa yá. Te ki hoó? Hítattu gorón sa, nizor hamoré nize baze. Te bodola ma ki aiccé? One should do one's work oneself. Honó kiyottú gorón sa, nizor hamoré nize baze. Tóile one's mane honó ekzonor hoi no fai de kiyólla, agottú one aiccé tálla. يجب على المرء أن يقيم عمله بنفسه. Wajib maincór uore kaim gorón nizor amoloré, nizor hamoré, بنفسه, nize baze. I am the one who knocks your door every night. Tóile the one aiccé yá. The one mani, óre one who hoilam de baba, uite, o manúic, ze manúic, endilla. I am, añí, the one, uite re, who, ze, knocks, baijjai, your door, tor dorwazare, every night, fottí din raitta. Tóile uba, ziba, the one mani uba, uba hengore, uba, ziba, o manúic, ze manúic, o fua, ze fua, hengori hotá hoó boille, the one who, the one diya foribo. I am the one who knocks your door every night. Ana man, añí uba re, yaqra, ziba baijja, babaka, tor dorwazare, kulla lailatin, fottí din raitta. They are the ones who didn't go. Hítara, they are mani hítara, the ones, uitara re, who, zitara, didn't go, no za. Tóile the one mani uite hoiyé de, the ones mani uitara, beci deri. They are the ones who didn't go. Hítara uitara re, zitara, didn't go, no za. Hum alladhina lam yadhhabu, ítara uitara, zitara, lam yadhhabu, no za. Toi endilla gori mana goribo diya. Tara yián foto mari loiyum. This is the one that I was looking for. And this is yián, the one, one re, yián, one re, that, ziyán, I was looking for, añí tuwat accílam. Tóile this is, esis yián, dekí de yián, the one, one re, that, ziyán, one, ziyán, the one mani uitara, one, hín re. The one, one, mani one re, ar Rohingya to one aiyér de. This is the one, yián one re. Tóile one lore, one re hoó de hotá boinne Rohingya tale ya. E dile mikiya. This is the one, yián one re, that, ziyán, I was looking for, añí tuwat accílam. Hadha huwa, yián one re, alladhi, ziyán, kuntu abhathu anhu, ziyánore tuwat accílam. She is the one whose fingers was hurt by ball. She is the one, uba, uba re, maiyafuwa híba, uba re. She is the one, uba, uba re, whose, zibar, fingers, oñl, whose mani zibar, fingers, oñl ókkol, was hurt, zohóm gora gil, by ball, ball or zoriya. She is the one whose fingers was hurt by ball. Uba, uba re, zibar oñlore zohóm gora gil ball or zoriya. Hiya allati usibat asabi'uha bil kurra, bil kurariya. Uba, uba, zibar oñlor mazé foóñsa gil, zohóm, bil kura, ball or zoriya. Ali was the one whom the teacher scolded badly. Ali accíl uba, Ali was, Ali accíl, the one, uite re, whom, zare, uba, whom, zibare, the teacher, ustade, has scolded, zaijjarail, badly, hóraf gori, fedra gori. Ali was the one, Ali accíl uba, whom, zibare, the teacher has scolded badly, ustade zaijjaraiye, mane badly gori, hótra gori eriya. Kana Ali, accíl Ali, huwa, uite re, Ali huwa shakhsu, Ali accíl o manúic re, alladhi, ze manúic, mane ubbikha, ki gora giye, wabbakha yáto ubbikha, zaijjara giye, al muallimu, wabbakha al muallimu, zibare tobik hoijje, zaijjaraiye, domki diye ustade, bishiddatin, sokto gori, doro gori ore. Ya once godi gira. One's knowledge, knowledge hóde elóm. One's knowledge cannot be theft. Thief mani suraiya, theft mani sur, sur gora ganiriya, noniri. Te yián to one's mani hono kiyór hoi farir, agottu one gunai de. One's knowledge, hono kiyór elóm. Cannot be theft, sur gorá no za. Sur no óibo, sur ói no faribó. Theft mani sur, sur ariya. Be mani on, cannot be, ói no faribó. Theft, theft, sur. Te honíkkor elómoré sur gorá no za, sur gorí no faribó goddíri. Elóm sur gorí faribó né? Tar kolbot hín óibo hín. Tóile elóm hodin sur gorí no fare. Zikká zaiba ikká fúañti zaiba. Elóm hodiba omullo dhon. One's knowledge, honíkkor elóm, cannot be, no óibo, ói no faribó, theft, sur, sur ói no faribó. Tóile sur ói no faribó hoddúa. علم المرء, honó ezzonor elóm, لا يمكن, hod mumkin nái, أن يكون سرقة, sura ónnan. Tóile one of aiccé, one of my friends. Tóile one of baade my friends, friends ziba asé ki óibo, joma óibo. Kiyá becottún ezzon loi faribá de. Lives, lives hoiyóre S kainné, one sairor uwa. Friends sairor nai no faribá. One sair ainné dua. One hoóde ki singular uwa. Etolla lives ba one or S di de. One of my friends, añár fuañijja ókkolor bútottún uggúa fuañijja, honó uggúa fuañijja, lives, táke, in Makkah, Makkar mazé. Te íba distributive óiye, borat goijjé dua. One of my friends lives in Makkah. Añár fuañijja ókkolor bútottún uggúa fuañijja táke Makkar mazé. واحد, mogor fuañijja honó dóri no hoó, etolla indefinite óiye dua. واحد من أصدقائي, ezzon añár fuañijja ókkolor bútottún, يعيش في مكة, táke Makkar mazé. One of those boys, ó fuaindór bútottún uggúa fua, has been arrested, hoóde dóra giyé, kobza gorá giyé, fulice dóri felaiyé goddíri. Tóile one of those boys, has been ke hoiyé, have been no hoó, those boys hoiyóre no, one ó. Kiyá one subject, those boys object ó. Tóile asól óilde honnúa one ó. Ére ezzon giyé de, ezzon dóijje de, hín beggún dóri no fele. One of those boys, hé fuaindór bútottún uggúa fua, has been arrested, arrest gorá giyé. أحد من هؤلاء الأولاد, e fuaindór bútottún uggúa fua, قد قبضوا, ki gorá giyé, dóra giyé. Toi yá e line areggúa cúru gorá. Example, where are the black ones? Where are the black ones? Hala uwá horé, halagún horé? Te yiántu ones mane yiántu gún ói giyé, black ones, halagún. Urdu wala hoó de re, kali wala, mane siya wala, siya wale, to wala hoiyóre hotá hoó Urdu mazé. Where are the black ones? Halagún horé? أين السود? Halagún horé? أين السود? Halagún horé? Which one would you prefer? Prefer. Which one? Honnúa. Which mane hon. One mane honnúa. Honnúa. Engori núa hoiyóre hotá hoó de re. Which one? Honnúa. Hon uggúa. Ére hoggúa asé, tuáñr muúntu hoggúa holom diyé. Kintu honnúa loi biyan goddúa. Which one? Honnúa. Would you prefer? Tuttún fosón. أي واحد أنت تفضل? Honnúa tui ki gorós? Fosón gorós. Which one would you prefer? Which ones are you, which ones are yours? Honnún tor? Ones e motolob beci uwá. Beci gorí di, yián uggúa thal holomor, uán uggúa holomor thal. Ére hon thal uwá tor en goddíri. Which ones, honnún, are yours, tor? أي أحد لك, honnún tor? Yá honikka sual goródde, which pen, which pen do you want? Hon holomot tui sós? Ére holom de beci asé, lal, hala, dhola, añáro asé, tuáñro asé, hítaro asé, e beggún holom asé yá. Ére hoódde which pen. Be choice uwá. Choice mani basóniri, ekhtiyar. Which pen, hon holom, do you want, tui sós? أي قلم تريد, hon holom tui sós? Toi juab, this one, iye uggúa. This mani iba. This one, iye uggúa yá. Iye uggúa. Iye uggúa. Iye uggúa, uggúa hé hotá hoó de yián, uán uthi diya. This one, iye uggúa. These ones, iín beggúna. Iín ókkola. These ones, ére hotá mare. Iye sob wali en hoó de re. Urdu mare. These ones, iín beggúna. That one, uwa uggúa. Those ones, uinúa. Dahá dibo deri. Tóile my one, añár uggúa. Ere uggúa aiyé diya, my one, añár uggúa. I want my one, aññí saidde añár uggúa. Our ones, añárar gún. Mane, we want our ones, añárar gún. Tóile my one, our ones, your ones, his ones, her ones, their ones, it ones, héilla gori diya zaibo. Ahmad's ones, Ahmador uggúa. Ahmad's one, Ahmador uggúa. Tóile my, our, your, his, her, their, its, Ahmad's, apostrophe s loiriya, hínor baade yó in diyum, ettót uggúa aibó deri, añára ettót uggúa. Red one, lal uggúa. Tóile red one, lal uggúa, hala uggúa, éilla gori hoiyum deri. Tóile we want our ones, añára saidde añárar gún. Not your ones, no tor gún. Añárar gún añára saidde, no tor gún. Tóile húlasa, ze fisóttu mikká aiyé, iín óilde, hore estemal óilde, ziba demonstrative pronoun asé de, híin ot estemal óibo. Icára gorí ore hoó deriba. Tóile macállah buzí faillám. Te iínoré incállah fotó mari loiyóre yad goríyum de, Allah toufik dile subscribe goríyum.